A do mina xason, a do wurunguranen naxa. Kinna walangala. A ti jama o na kan xaso di. Sahabanun ti Alla ri faren ɲa na tu. Ti Alla faren kuru, o da simma worni toxo tana saxu xaso ke, ken do toxo xasen ŋa nta bana. A ti n ke ti o nta bana ɲeri wa? O ti yaho, o na bana ɲeri. A ti yalli o na kan debe di? O ti Alla ri faren ɲa na tu. A kuru, o ra simma worni toxo tana saxu yere ya. A ti yere hiti debe xasinne ke yi, parce que iye wo mina xilli alballa, debe xasinne. O ti naamu, yere ya ni. A ti lenki ni kan kota yi? O ti Alla ri faren ɲa na tu. Alla faren kuru, o da simma worni toxo tana ko himbe do toxo xasen ŋa nta bana. A ti yalli lenki hiti wi borandi kota ŋa? O ti naam, banan kota ni lenki ya. A ti basindani. Bana ɲeni, o na mina, banan kota ɲeni, ka ku sikki ga ni himbe, Arabun su wa tu, l'islam o ŋa mari. Xaso la horomante ɲeni, dingira la horomante ɲeni, kota la horomante ɲeni. Silamaxun di, a do silamaxun kane su. Ke sabura a ti, n ŋa ko na xara, إن دماءكم. Axa me naxan pore, axa me naxan naburin pi. Ke biren ŋa nan kenu me, na me nabure ɲiga ti himbe ga nta gemme Alla yi, me hore, ke biren ŋa a haramten ni. Komi lenki la horoman ga wa xa maxa moxo be de, lenki debe ke ga wa xa maxa moxo be de, ke xaso ga wa xa maxa moxo be de. Ke biren ŋa a wo ke moxo ya di. Axa wo lenki do silamino. Axa wo debe ke do silamino. Axa wo xaso ke do. Axa nta debe ke do. Axa nta xaso ke do. Axa nta lenki do. Axa ga wo noxu wo noxu, an ga ta ni silami, an men silami. A horen parama ŋa, a naburen parama ŋa. Basana, i wo lenki darontaxu tu. I wo debe ke mina, i wa darontaxu tu. Mo, awa xaso ke darontaxu wo ken tu. A ta ku ga xa maxa moxo be de, a ga wo noxo noxo. Hari ke debe ga he, hari ke xaso ga he, silami ndo silami. Lenki an ga wa darono moxo be, nta horen joxunu, nta naburen bondindi, wa kota su a ɲa ke moxo di. Bango himbe tu, na misali hoy, an ga nta himbe tu. Kene an ga wa tu. A ti wajibi a ga worna kamange malle maxo. Alla wa xa tirina xa gollunŋa de. Ngo kebe konna xa da nge diga halle xa maxa sage kahiraxun di de. Mambo. Axa yugo ga wo me xannen kutunu de, xa ma ke ɲa de. Kembe nke halle xa maxa samu, nke di halle xa maxa me kari. Ke biren ŋa, himmenu ga wo yere, kunna kiɲandi sere himbe ga nta yere. An ga sini a yugonun di, an ŋo digamen kiɲandini himbe yi de. Ke ŋa walla yo ke di na tanga, di nan tanke be ga ra mugu yi. Ke biren ŋa, xa maxa toxo yere, himbe ga na mugu, be su na kiɲandi me. An ga kiɲana hoy, ke ŋa walla yo ki tangandire, di nan da haranke ŋa, a ko nanke be jondiya. ألا هل بلغت، ألا هل بلغت. N da kiɲandi wa, n da kiɲandi wa, be su ti yaho. Alla fare nange heju, amma hoho toxo, a raxi ŋa ma katay. O ga n xawa na ɲa. Amma hoho toxo, a raxi ŋa ma katay, o ga nta xawa na himbe ɲa. Bismillah. يا أيها. Ya yemmu. الذين Yemmu benu. آمنوا. Kun ga tonŋunni. ما لكم. A ti manna an kun dangani. إذا قيل I ga nda ti a ga dangani. انفروا. An kun nan kuri. في سبيل Allahu Taala الله. Killen ŋuruyen ni. اثاقلتم. An kun xotona. إلى الأرض. Katta ŋuɲen ŋa. أرضيتم. Ŋuɲe gankaxun ni mani ɲonki. I nda ti xara jihadi ɲa, an kun balla digana nan xoto. Yalli an kun dunŋe wa? بالحياة Ti ŋarintaxun ŋa, الدنيا ken deppen ga ni, من الآخرة dinan laxara ŋarintaxun ŋa. فما متاع الحياة An da ɲi a ga dunŋe ke ɲi, a ga na tu, aywa, duna ŋarintaxun ma ɲa ho su ya. في الآخرة Laxara xallen di, إلا ma ga nta wo قليل tugunane de. Ma duna xallen ɲa moxo wo moxo, a ga ma ɲimandi, an ŋo ɲimina di. A ɲa moxo wo moxo. O na kalle ɲime buguno, na watte buguno, xasoyen bane. A su ɲa maxa. Amma watu, amma kara, xasoye ɲime bane. A na mani toxo sirenŋa, har bane. Milla xaraxa, watten tano, xasoyen tano, kallen tano. Har ke ɲime bane, wasana ga ma warno ke ŋa se. Bisimilahi. إلا تنفروا. Ke biren ŋa, axa ga ma bugu nan diga jihadi ɲa kappa farisen ŋa. يعذبكم Alla na xa yangan xata, عذابا yangan xata ya, ken أليما toronten ni de. ويستبدل قوما A ga ma diga xa, Alla na seru haraxu. غيركم Ken ga na an kun tanayi. ولا تضروه An kun bakkeno, na ho wara xa batendi, ken ta Alla di faren torono har bane. والله Allahu taala, قدير a yani laniyanan ŋa, على كل hon su maxandini. شيء. إلا تنصروه An kun ga ma farisen nen dema. فقد نصره الله Alla ken da dema de. إذ Gilli biranbe, أخرجه yemmu nga ra bugundi Makka, كفروا kun ga kafiraxu. ثاني اثنين. Hillo wani, hillo pillandini ni. Bani ni Abubakar ya ken ni hillandinŋa, ken kotanŋa. Jamantano. An kun ɲa dema ken kotanŋa wa. Wa ta xa na dema, a ga dema ɲen na hana ga yima kamma. Kar Alla di faren dema, a na ɲime a kamma. Ken pade, Alla di faren demanten ni. Kota be Makkanko nga ra bugundi, i soro hilli bane. Ken kotanŋa an kun ɲa lado kalle naxa wa. An kun ɲa na dema wa. La. Alla be ga ra kisindi ken kota, daiman ken Alla banta kun ta kisindini. Kurukuru ɲa na dema ro samba mera. Adamaren muhe, Alla faren xatu dunke he, serle muhe mehe, ku ɲa na dema. Daiman, Alla komo sirunŋo ke moxo di. An men serun ga na baray, ho mumu, a do ho kantu, ku ŋa demana, ku ŋa xanu. Alla be ga ra kisiyen sabu lo kundi, ken Alla banen tara, inta yagundinde. Badan. Ken di xara Alla di faren dema, a na an kun ɲime a da. Alla di faren demanten ni. Bisimilahi. Izi ken ɲa bire ɲa yi, هما soro ku hilli, في الغار i wo gidin kun men di, إذ غار ثور. Bire ɲa ni, يقول farisen nen ga tini, لصاحبه i kapalle mandaŋani, لا تحزن. A bira ke be ken Abubakar ya, ken لصاحبه. O ti sahaban su, an da bu Abubakar ya ŋa ni himbe sahaba gunna kari, an ta ɲaana kahiriya ma bane. Alla ti, Alla faren sahaba ɲa ni Qur'ana di, an ga na kari, a wa ɲaana kahiriya. Ken ta do sere naxa sahabanun di, ke daraja. A ra kahirunu, a ya xawi ta, i tanun ŋa, i kunŋo giden kummen di. A ti Alla fare ya, a ti namu. A ti sere bane ga ndi ta ŋure hay, sisa a wo walli. Alla faren ta dangani, لا تحزن, maxa suno. Alla to Allahu taala معنا, aw kappo i ti demanden ŋa. فأنزل الله Allahu taala yanqandi i maxa hawuyen ŋa, عليه Alla faren kamma, walla Abubakar kamma. وأيده A ra farisen ne ɲi da, بجنود ti kuri ɲuguya. لم تروها. An kumma kun ŋari de, ni toxo gidin kummen di de, a ro noxu gabe. وجعل كلمة الذين Alla da yemmun digan xanne ɲa, كفروا kun ga kafiraxu, السفلى digan maxa yanqanten ŋa. وكلمة Alla yimme digan xanne, ken لا إله إلا الله محمد رسول الله ya. هي Ke digan xanne, العليا, kani digan ŋurgunten ŋa, aw hon su xelebunu. والله Allahu taala, عزيز a yani nindanan ŋa, حكيم yani gemunindanan ŋa, لا إله إلا الله. Ama wari hokka mahina, bataray magara girndi na ɲima bakano. لا إله إلا الله. Homa siga kane hina magara ɲonto. لا إله إلا الله. An new nenen kamma a barajen gabindi xencendi yo kende. الكلمة العليا. Keliman a ya ŋurugini kelima kamma, keliman ta wurugina kamma. عليه وسلم. I bugu, i ro girin, i ga bugu hajirin paxatin ŋa, i tantaw. Ken noxu do Makka naxa a kuta a honne baka, dibe Makkeno. I rono. Abubakar ro holo ro hinana hay. Alla farnan bismillah. Ken na ɲa ga ro. A ra noxon su sege sege, na dogo dogon su bugundi. Kumu benu ga wono, a ri yiramen bugi xannen ŋa na boxo na soti soti kumu ku di. Kanu ye sabura, xungante ɲugo maxa buware ni torono. A ti bismillah. Allah faren lo. A ra i yiranbanen bayi, na saxa kamma. Da yonkonan saxu i token kamma. Ta laxiya. Ken noxondi a yonkola njante a ta mbanŋen ŋa, a kume go wari. Daren taxano, daren tano yiramen su boxena ɲeme. A ri tan futo na i tan ɲoxo ŋara ken kume ra xenŋa. Allah faren xenxe. Ja sama xenŋo kume ke di. Sama xenda a tanxini na toxo kume la xenŋa. Allah faren ɲimmu nga wa tankama. Samayen gonda xini ma moxo be ga lada. A mi tan jabati, a ma puruti, Allah faren na maxari wundi. A yaxa ɲi ɲambu nan tolli Allah faren xenŋaten kamma. Allah faren ga yaxa ŋuyi na futinte ŋari. A ti yalli iran xini wa? A ti yawa tirin xini. A di kite barkante ke katindi a ta ke bane. A to su diga. Ne. Sere be ga wo ke ɲaana. Ken kamanen koni, Allah faren fati ko da ga ra himbe koni. Ken to kuma de. Ngi ɲa munda ngi Abubakarin diga ange nangi kalle ange nan toxoy de. Inna buren sollara ke ange nan toxoy de. لكن إنها كتاب مؤجل. A ga na ken ko a ra golle ɲa de. Ni toxo ken noxondi xari. Munundanu ŋari. Eywa, o laxenŋa. Basa i ra i tuwaxun su gollindi Allah fare mundini pour i ga kalli moxo be. I ga ra ɲi ko xenxene i ga bogu o giri. Seru ɲogonu wiri kunŋo tabaten tu hoy kabako. I da tabate londi na roni parce que gunnen sirenŋo gunnen moxon sutu. Gunnen tuyi moxon ɲugoni tabate tuyenŋa. I da tabate londi i ti yere a ro yere. Tabate ke xoni a ro yera. I ga nda wutura kane na wutura halle a na yera. I me ma me kitadi. Awo mina awo yere anta yere yere awo na yere kammo. Ke hay giden ku milla kene. Samba miran saxunte ŋono. Kurukurun saxunte ŋa kamma. Sere ga na buwange maxa wuri ke ŋa na ro yere. An ɲa ɲini gire ke kare, miri bate ke giri. Mais na ɲi an na ga hamundi ke range bugu waxati. Ken ta mirni, ken saxu, ken kamma, ken do sisan xa ke lanta ɲaana. Yo ya, o yugo darundo haqiru, kama sanga toyi, kama ken tawndi o ndiga. Haqiri ŋa koyini, nanti a ra nta ro no yere. Ginda a ga ro yere, yilinŋe ke kampini gire ke o karne, samba mbira ke ra xamo bogene. Ken paxatin da ɲi Abubakar wo tini Alla faren da, Alla fare. I yugon da i tanŋuri hay sisa sisa i wo walli. Alla faren ŋutu a ti maxa sunu. Alla wo kapoyi. A wo tini ayi, nke nta, nke hamindi ɲime xalle ke. Ayi. Nke nda kara. Sere su ma kara sere baane halle. Ŋa Alla ga na nke kiniya, ken ni dina mbi ɲaminte ɲa yi. Ken ŋa na sabu i xa na yi duna wo gilli sisa. Ti an paxaren ta xana, ho nto kitana, Alla wo kapoyi. I me ma me kitari sage bakanu. I ra wuru sikki ɲaano. Abubakari a na gana ŋuno, a na ke ŋara ken do tamisunŋo tintoyendi. I waxati ŋiniya, a wa xibaren konni dangani. A wa xibaru ni ra sanqi taxen su kanŋonten ŋa, sere be ga nda i soro hilli wari. An di ga nda ri, kame ɲogome kinnaŋa. An di ŋarinte li wo, an di karante li wo, kame ɲogome kinnaŋa. Hoy ŋono yere wa, xasino hoy ŋono konni de. An tinta? Kata a taqribun, maga taqinta. Asuwa. Gabe. Radiyallahu anhu, a ri moxo soro ni Madina digen xanne maxa gilli, sahabanun po gabe ga diga, i sage halle baka Habsha. Alla faren ŋo ti na da, a ti Abubakari, an ga na neme neme, maxa xorti. Ŋa simmana Alla wo dungini ɲime da ŋo baka. A ti Alla fare, an ke ŋo ken simmana, a ti yawo. Ken sabura Abubakari a ri duri ga. Ku sabuna a kota ŋa na kiɲe, i kena diga ra bate. A ra ɲogomu hilli dabari na moxon sorondi, ni birandi, darenŋa, xasu naxati. A na ɲa kota be, ke ŋa ɲini i moxo soronten ŋo. Aisha ti a ti kota yi kincigan ŋa, o hay taxunu, o yaxo yiran meleken ta gume yugo yi, o ra lasa, o ra ɲa Alla faren ɲa ni. Alla faren ma domirini o yi kemme kincigay. Alla fare a ri, a sigi laxe ɲa ra salamu ɲa. Abubakar sallo, Aisha to kuna laxami. A ta gari, i ra me kuɲi, a ti Abubakari, seru benu go yere ti n paxo toxo, sehe maxa. I n bugu sellaŋa. Abubakar ti, ay, a ɲi me karun ko ɲani. Lemu ɲani, a ri ɲaxu, a ti basintadi. A ti, sebe ge ma Alla duŋinda, nanti o n bugu. A ti keni diga liŋe, keni ŋa mundu na maxa, le o n diga do me, na ɲa n tara lemaŋa. A ti n duŋe. Abubakar ta dangani a ti, ɲogomun pilli hay ke, himbe ga landa, an ŋo sette ke ŋa. Ke ŋutu, an ŋo sette bane, an ŋo sette bane ŋa. Alla faren ta da, aywa, himbe ga sembenta. A ke ni ŋe xalle ŋa. Aisha do ti o ro moxon surondi. O kuma na silahandan do hoynun dabari, himbe go kinni tirana ŋa, o kuma ni dabari. Sumallun do, sakaranun do, aywa, ken noxondi, Asma wono, Abubakar ɲaxari ɲeni. Aywa, ken da i ndaxani sitade, a ra kutu hilloy, na sumalle ɲugo raqen siti tay. Na banen toxiya, ken ɲa sabuni wo Asma wo xilli ti zatu nitaqayni. Bay ni toxo yoki site ŋa, yoke ɲugo siti homa kite. A ri naxani sitaden kutu hilloy na bane na hoyin siti na banen toxi naxandi. I da xiri zatu annitaqayn ken sabu dangani. I na me ɲi gidendi Jabal Thawr ti o, i da bito sikki ɲaano. Abdullahi Abubakar remme, ke lemina tugunane ɲi, mo ke ɲi ra wuyino. Ka nana ŋa nda kiɲe, a worini. Yille ŋa nda karne, a worini debe noxondi. A ga na ho mugu deben di kiyen di, ka nana ŋa nda kiɲe, an da ri, a wa ken su laxamini dangani. Amir ibn Fuhayri, ken Abubakar kome leme ɲugoyi, donc dabanu ɲugonu wo ken maxa, aywa, Abubakar da i sirin koray. A wi xamunu, nga Abubakar ya hon dabanu kuya. Wa ken ŋun naga nini non tintoyindi. Ken xa hana wo xibaron soro sorono, a ga nda himbe tu, a warna koni. Ken noxondi, Abubakar do Alla fare i da yugo ɲugo musu. Min bani Dalil. Aywa, yugo ke a wo gunnen tu. O n guntere, o na kille ŋara, a wo ken tu moxo siri, moxo siri, moxo siri. Nxa kahiri ɲeni. I da xiririni, i da ɲogomun pilli kine, Abubakari kara, nanti bito sikki ga nda dangi, an na ɲogomu ko digana Hira gidin kumin noxun ŋa. Bito sikkandin soxoba, a do ɲogomu ku kira, i kiɲeno. I setu ɲogomu kuya, a ke ŋi kane, a wo gunnen boxono tiya. A ri diga do sahilin killen ŋa. Suraqata bun Maliki a xi wolle me Malik, bo ken ŋa laxamini. A ti i ra mugu i hawa tugune Suraqa, i hawa tugune ti i ra mugu i gira Suraqa yi. A ti bira kebe Alla faren ga, awa Alla faren pinga ɲa ke moxo di, Makka kahirunun paren kini i kun ŋa. يجعلون في رسول الله صلى الله عليه وسلم. Awe. يجعلون في رسول صلى الله عليه وسلم. Ti Quraysinun paren kiɲi ya nanti wo musundo ɲaana Alla faren xibaren di. وأبي بكر دية كل واحد منهما لمن قتله أو أسره. A do Abubakari sere su ga ndi kita, an di riga wa, ma an di kari wa, donc naburen ŋono kame ɲogome ni. فبينما أنا جالس في مجلس I Suraqati ni toxo i wa i xabila dunko, i gupulaxe, i maslaranŋa. بني مدلج. Bani Madlaj. أقبل رجل منهم. Yugo yugo hay ga jonkoy. حتى قام علينا ونحن جلوس. Aywa, a sigoyi o taxunte. فقال: يا سراقة. A ti Suraqa. إني قد رأيت آنفا أسودة بالساحل. A ti n ke xoni gunnen di sisa do sahilin banŋe ŋa, n da ho binnu wari de. أراها محمدا وأصحابه. N ke xoni wa ɲini Muhammadu ro himbenu higa kona ɲaana kuɲa de. قال سراقة. Suraqatu ti. فعرفت أنهم هم. N da tu a ga ra himbe ko de i ya ni. فقلت له. N ga nta dagari. إنهم ليسوا. Kumpe sa. Parce que gore mbiyeni quoi. Gore mbiyeni keta quoi. Aha, n da koto bagare keni. Kullo ɲaana kuy xamo. ولكنك رأيت فلانا وفلانا. Hulan do hulani i bugu yere, an be ra kuɲa wari. انطلقوا بأعيننا يتبعون ضالة لهم. I bugo yime jondi sisa ti hoy go tunina ti wara mundu, an da kuɲa wari. ثم لبثت في المجلس ساعة. A ti ken koni halle n di n du taxundi nan dalla wuccinne maslaranŋa. ثم قمت. Ken palle n giri. فدخلت. N lo kandi. فأمرت جاريتي أن تخرج بفرسي وهي من وراء أكمة. N da kin wantu mbare n da n ta na kirixen saxin awa n sinŋa. Awa do suturan palleya. وأخذت رمحي. N di n tamme ŋutu. فخرجت به من ظهر البيت. N bugu do kan kanpallenŋa, sela laxenŋa, kanpalle laxenŋa. Kuwa simmana ŋo kan noxondi. حتى أتيت فرسي فركبتها. Awa n da ɲi a na ga mundi tumbaren do sinŋo kanpallenŋa n setay. فرفعتها وهي تقرب مني حتى دنوت منهم. Ke birenŋa, awa n da a gidindi, n da a gidindi, n da a gidindi, minga tindo soro ku hilliya. فأثرت بي فرسي. A ti ken noxun sindiri ga sani tinŋa. فحررت عنها. Awa n yire baka kamma. فقمت. N giri nan sigi. بيدي إلى كنانتي. Aywa, n di n kittello kerenkerenŋen noxondi. فاستخرجت منها الأزلام. Awa, sollun ŋi maxa n di bugundi. فاستقسمت بها. N da kune mundu i maxa. أضار هم أم لا؟ Adda? أضار هم أم لا؟ N ti yalli yo, ke hi n tora ɲaana di wa min xeeri ɲaana di. Basa gunnen taxa nan so an bana. In palanŋu hoy guna ni ri maxa. An da xumbu i na kuɲa ɲaxamini me di. Awa, singarin xenundi bane, n ke ŋucce simin xenundi hina. N di n kitten futu na momo, n di n sollum gondi n da a birsa me di. N xeeri o ke do n xeeri nta ke di. فخرج الذي أكره. Himbe ga ntalina de, ke ɲa n bugu, na di ke killen talanŋa de. فركبت فرسي. N xa setun sinŋa. وعصيت الأزلام. N da sollun kuta. وهي تقرب بي حتى إذا سمعت قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ma giri xari sinŋo wurunu, awo wurunu, awo wurunu tinŋa. Min tinta i ke tan taronŋo Alla faren Qur'ana xara xannen di. وهو لا يلتفت وأبو بكر يكثر الالتفات. Nxa Alla faren xoni, an ta hari halle hayini. Abubakar xoni wuccinne su, ken ŋi halle hayini. Wuccinne su, a wi halle hayini. ساخط يدا فرسي في الأرض. Ken noxo bane xari n sin kanantanun pilli, i diga core ŋuɲendi. حتى بلغتا الركبتين. A core ŋuɲendi ma sin kanantanun go kiɲene a xonongun pilliya. فخررت عنها. N yere. ثم جزرتها. Aywa, n da baga baga. فنضحت. Ha? فنضحت. A futi. فلم تكد تخرج يديها فلما استوت. N da baga baga moxo wo moxo, a ma kata, ma wo futini, a ma kati tanun bugundini sendi. فإذا الأثر عنان ساطع في السماء مثل الدخان، فاستقسمت بالأزلام. A ti ken noxu n da kammun payi, n da ɲi hoyugono, a xomi tire. N di n kitillin, a wa n suma lekere xari, n da sollu ku bugundi xari. فخرج الذي أكره. N ga ra golli himbe ga ntali n da ke ɲa n bugu, an kille ke ntali, ke ɲa n bugu. فناديتهم بالأمان. An ga keta ga ɲa ke moxo ri, n di n xanne wari ya, nanti ke birenŋa elle, i na here ɲa n ga kisini moxo be, keta n ke himbono. فوقفوا. Awa n ga ra ken ko waxati ke be, i sigi. فركبت فرسي حتى جئتهم. Ken ga ɲa n sin tanun bugu, n setu sinŋa li soro hilliya. ووقع في نفسي حين لقيت ما لقيت من الحبس عنهم. أن سيحضر أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت له: إن قومك جعلوا فيك الدية، وأخبرتهم أخبار ما يريد الناس بهم، وعرضت عليهم الزاد والمتاع. A di ke biren ŋa, n ga ɲi killen xoni di tonŋu tonŋu. N ga ra himbe ko ke ma ɲi noxondi de, a ɲi noxondi n ga na kiɲe. N tamme ŋi maxa, n si ŋi maxa, n ŋo yaxetu ke moxo nambe ya, n ŋiri gana. N xa ga kiɲe ya, n ɲaxen do Alla fare ɲaxe. A ti moxo su buge maxa. N di n giri yimen ko, hare be ga ro debe ŋa na ken ko, nanti ki hare a sanqinten ŋo taxe ke su di. I nda xa wari, i wa xa rigana, mina xa kari, naburen koninten ŋo, wa n ke me gira xanne maxa. Wa killen ni ke yi, muxuran ni ke yi, n da su kida. Wa silahan da n bay, jin bay, xaraɲe ke ka haxa maxa xandiga. ولم يرزعاني ولم يسألاني. I man xalle ke riga, i min tirindi yime. إلا أن قال: أخف عنا ما استطعت. N xa maganta, an na ga muni Alla faren xonti, an ga na katta sikkino toxono moxo be, ken dabari. فسألته أن يكتب لي كتاب أمن. N ti a dangani bay ɲime ga ra himbe wari n da ke ŋari, n ti n ga munu na maxa, a na dare sahana kini ŋa, nanti gemalle ma gondo dunte ŋa go ŋari n ke naxa, n ta na ken dare sahana kini ŋa. فأمر عامر بن فهير فكتب. A ra suhuri lemma ke yamari ti ken na saha, ken da saha. برقعة من أديم. Awa, hate mosinte ɲugodi. ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ra kini ŋa, Alla faren diga. قال ابن شهاب: فأخبرني عروة بن الزبير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقى الزبير في ركب من المسلمين كانوا تجارا قافلين من الشام، فكسى الزبير النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر ثياب بيض، وسمع المسلمين بالمدينة. Eza kille ke noxondi, a ro kongemu. قافلين من الشام. Ko banne. Zubair. Kille ke noxondi, a do Zubairu gemu bun Awam, i ɲi jagudi wo baka Shami. Bon, a gari wari yirandambu be ga wiya bito mani me, o keta ken bungunten ŋo jagundiranga Zubair bun Awam ni Alla fare a haxarle men. A ma, a do Alla faren pawano habe. Ke kotenga a ma hoyi me, n xa ra yiran surun kini ya. A ra complet kurumba kurumba kini ya su yiran kulle. وسمع المسلمين بالمدينة مخرج النبي. Ke birenga kenda ɲi islaminun xara mugu nanti Alla fare sallallahu alaihi wasallama a bugu Makka a worini ni toxo Madina. فكانوا يغدون كل غداة إلى الحرة. Madina ngon xa golle soxoba o soxoba yo hurtene, i wara kampallenga. فينتظرونه. I wara Alla faren dugu. حتى يردهم حر الظهيرة. Ma kiyenga na tawa waxati be i worini kandi kota su. Gili gara mugu ta giri. فانقلبوا يوما بعدما أطالوا انتظارهم. Kota yugo yi, i ga dalla duku nan dalla duku i gari kandi. فلما أووا إلى بيوتهم. I ga kiɲi kanunga. أو في رجل من يهود على ظهر أتم من آتامهم لأمر ينتظر فيه. Aywa, Yahudiya ɲugo hayi ga diga siga ɲugo kamma i hi yugo ya. فبصر النبي صلى الله عليه وسلم. Na toxo ken siga kamma kutun diga kandi a ra Alla fare linten ŋari. وأصحابه مبيدين. Aywa, yiran kullen ŋo a ya a do Abubakari. يزول بهم السراب. Aywa, mirere ŋo kamma nan litiya. فلم يملك اليهودي أن قال بأعلى صوته: يا معشر العرب، هذا جدكم الذي تنتظرونه. هذا. هذا جدكم. Janna. Amma kati dura de, a ti Arabunu, a ga ɲi kamana a ga wulaligintaxu be dugu, nge ya ga wa hayrini ke. قال: فثار المسلمون إلى السلاح. Ken noxo su, silaminu ri moxon sorondi, awa, na i ka hanu mutari labunu. فتلقوا النبي صلى الله عليه وسلم. I ra Alla faren gemu. بظهر الحرة. Awa, ni to kampalle ke no. فأدل بهم ذات اليمين. Ke biren ŋa Alla faren di garo tayin bangi ŋa honne. حتى نزل بهم في بني عمرو بن عوف. Ma worni yanqa Madina taxura xebe gani Bani Amr bin Auf ya yanqa kundi. وذلك يوم الاثنين من شهر ربيع الأول. Ken gemu ti tenenŋe ŋa Rabiul Awwal xaso ɲani. فقام أبو بكر للناس. Abubakar sigi. وجلس النبي صلى الله عليه وسلم. Alla faren taxan ni ŋo taxunu leri bane. فطفق من جاء من الأنصار ممن لم ير النبي صلى الله عليه وسلم يحيي أبا بكر حتى أصابت الشمس النبي صلى الله عليه وسلم. Sere benu ga ma i gara Alla faren ŋari hina Madina, kun ga ndari, kun ɲa Abubakar ya kuɲini, kun ɲa simana di Abubakar ya ni quoi. فأقبل أبو بكر حتى ظلل عليه بردائه. Ken da ɲi Abubakar wo taxu sikiya, Awa, an taxi siraxu ŋa. Bo ke ŋa yille waxati ke be sa, awa, Abubakar ga yille bakaro non naxa waxati ke be na wara do siraxu bambane ŋa, ken bire ŋa i ra famu ken waxati ŋa. Ba serun da tu nanti ke yani, ɲa simana ho siginte ke yani. Ŋa ɲi ga sigi a do ke ɲa naxa. فلبث رسول الله صلى الله عليه وسلم في بني عمرو بن عوف بضعة عشر ليلة. Ken a ra wuru 10 do ho ɲa ken ta wurayno. وأسس المسجد الذي أسس على التقوى وصلى فيه. Alla ga worni misire be maxankuto dangani ti misire be ga joppe Alla kannen kamma, Alla farin da ken misire holo a ra singarano ken Quba misire ŋa. ثم ركب راحلته فصار يمشي معه الناس. Ke bire ŋa a siti ɲogomen kamma a do serun dangi. حتى بركت عند مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. Ma ga wara awa tusi a misire ke hay noxu be sa. وهو يصلي فيه يومئذ رجال من المسلمين. Ken da ɲi ken kota ŋa silami yugu ɲugono sallinno. وكان مربدا للتمر. Awa tamaron gende ɲaɲi. وسهل غلامان. Aywa, يتيمين. Suhayl do Sahali kun pilli ya tamaron gende ɲi, lemunu hilli ya ɲi. سعد بن زرارة. Aywa, i na ko xoronde di, i na Saadu ya xoronde di, yani Alla fare sallallahu alaihi wasallam a su faalu sire, Sahalu, Suhaylu, Saadu, i ta ko sire. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين بركت به. Bira ke be ɲogomen ga tusino a ti. هذا إن شاء الله المنزل. Alla ga na duŋe n ke kaŋu ɲaana yere ya. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم الغلامين. A lemunu ku hilli xiri. فساومهما بالمربد ليتخذه مسجدا. I ra ko na tereme nanti wa ɲaana misiden ŋa. فقال بل نهبه لك. I ti Alla fare, o nta gagana ŋa, wa kinna ŋa. فأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقبله منهما هبة. A ti n ta ke kuyeri gana xay. حتى ابتاعه منهما. A ra xobi maxa. ثم بناه مسجدا. A ra taga misiden ŋa. وطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم ينقل معهم اللبن في بنيانه. Misire ke siginte, a ma taxuni hayde ay mini tuhan ŋutuni di batte. ويقول: هذا الحمال لا حمال خيبر، هذا أبر ربنا وأطهر. Naam, a ti ke like, ke ni Alla like ɲa, ke ti Xaybara like, ke alli Alla da, Alla na ke a sugandini. ويقول: اللهم إن الأجر أجر الآخرة. A wo tini Alla barajen ni maniya, laxara barajen ɲa ni barajen ŋa. فارحم الأنصار والمهاجرة. Wa ɲaagana Alla, an na Madinankon pinna, an na Muhajirunun pinna. فتمثل بشعر رجل من المسلمين ولم يسم لي قائل. Sallallahu alaihi wasallam. A hinsu kabako, a hinsu hadamarenmaxun timmanten ɲa na di. Aywa. الهجرة، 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 صفر. بسم الله. إلا تنفروا. انفروا. Bismillah. انفروا. انفروا، انفروا. An kun nan gaja. خفافا. انفروا. انفروا خفافا. Ya ande. هي الأولى يا نعم. An kun nan gaja خفافا, a hegelangani. وثقالا. Walla a ga xotengani. انفروا. An kun nan gaja. خفافا. A ga wancon tambugundengani. وثقالا. Ma a ga wancontengani. انفروا. An kun nan gaja. خفافا. A ga hungumimma. وثقالا. Ma a ga ho awa, ma a ga kontonte ɲimme xa. Allah hunte, an sembente, an xirisemma, awa, an na gamundi, ala, awa, an ponnan kayma. Yani, hoho gani taynun biliya, a kempo honta ya jihadin kabana, kenta kuren kabana. An go kundo, an go kundo, an go digana. Ken himpana ngunga. Ken pallani aya ngarna ne woninde ɲa, ليس على الضعفاء حرج. Kebira nga hingo joppene ti beso ay hina. Jamanga na gabo kenni Allah wo honu tumandini. Bismillah. وجاهدوا. A ga na jihadin ɲa. بأموالكم. Ti a ga naburunŋa. وأنفسكم. A da a ga yimme ɲonkinunŋa. في سبيل الله. Allahu taala killen di. ذلكم. Na ke ɲa. خير. Ke yan pasanŋunda a ga dangani. لكم إن كنتم. A ga nda ɲi تعلمون. A ga ho sirendu. لو كان. Allah ti munahaganun xibaren di. A ti Allah faren gari xiri kata ke be ga ɲaana. أرضا. Duna yo ke ya, قريبا. A rigaye nga newunta, وسفرا. A ga ɲaana terende ya, قاصدا. Naxando gani, لاتبعوك. I su ni an batun de, xa ni man sabu dangani. ولكن. Nxa sa, بعدت الشقة. Digara ke ya lato, عليهم. Munahaxenu ku kamma de. وسيحلفون. Wajibi i wo kunana, بالله. Ti Allahu taala ya ga nda sage, لو استطعنا. O ga ɲi katta bakka, لخرجنا معكم. O ɲi bakka kapaxay. يهلكون. I hay kamani du halagi ti kune garantenŋa. والله. Allahu taala, يعلم. A wa tu tigi tigi, إنهم. Nanti i kun ŋa لكاذبون. Garantenŋa ni. Keni Tabuku gajaŋen ŋa. Gilli gamari, digambalinu, Allah hay koni, maxankuton koni. Aha. Jaman ni jamanu sikkiya, a wi su maxankutono. Honu ma diga munahaxun sabura. Honu xallen ni, ni ga kulli munahaxenu hitiya, ŋayra gariɲa kutu. Na luzura ŋari du kamma. Honu xallen ni kempe de, laxa hiyan bane xanuye ɲini. Munahaxenu hitiya, wala tongo xana. Jaman ni ku jamanu sikkiya yi, a wi su wo koni. Wa daiman, jama su ga wari xa, a ta ɲini ku sikkiya yi. Ba Allah faren ŋaren taxu ke moxo, ke ɲeni silaminu i diga moxo ŋa ta. Ko ho ga ɲi no waxati be, ke moxo bane ya na xurayen ga ma waxati su. Gilli gamari, Allah hay ga kenu moxon konnen ŋa. Ba keni Allah faren kuri lagare ɲi. Himbenu ga diga kapay, himbenu ga ma diga, diga yimme ŋa ni himbe, wa su konni. Ken himmonte ɲa, ma ɲa hina. Bisimilahi. عفا الله. Jama ɲugono, ku ɲi ga kiɲe Allah faren ŋa na ho yugonu ko Allah faren ti kembe ndunŋa ga da kan toxo yere. Ti i yimme jiti hadinŋa na ɲi ama ayan dugu. Aw ke aya yan kan na Allah faren jaragi. A, nxa ke me ma mugu jaragindi hina de. Na ya hayin kanda jaragin kane. Allah ma ke ɲa kome su da hina Allah faren palle. A na n jaragini hina, ken palle a ga wo yahini, a na ti yahe. N ga ni yahen kanda jaragin kane, ke ɲa Allah faren bane da, basa a ro komen ta bana maxa. عفا الله, Allah yampe, عنك, an ke malamini maxandini, لم, n ga mani sabu da, أذنت لهم, an ga dungi da. حتى يتبين الذين, na ɲi yemmun tonŋu ma bange, an dangani, صدقوا, i ga tonŋu. وتعلم الكاذبين. Na ɲi amma garantontu, a ɲi sikina, Allah na kanda ku xallen tonŋu, kuni garantonŋa. N ga an ke dungi da mani sabu da na ɲanta kentu. N ga ti ɲa hammaxa, a ri ken polo a kanda hina. Ke do komen bana. La. Allah ma ro kome bana ni, ke na ro komen ta bana. Bisimilahi. لا يستأذنك الذين. A ti Allah fare, yemmun tarini an ken dunŋa mundu. يؤمنون. Kun ga wo tonŋundini, بالله, ti Allah banenaxun ŋa, واليوم, a do kotan ŋa, الآخر, ken ga ni kota la horomanten ŋa. أن يجاهدوا. Kun tarina kanda, nanti ŋo kundu, ŋo kundu nan toxo yere. Ku Kun nta duŋeye mundunu ti maxa jihadi ɲa, بأموالهم ti naburun ŋa, وأنفسهم a di yimme ɲonkun ŋa. والله Allahu Taala, عليم tuwaana ɲa ni بالمتقين, a ti Alla kannanun ŋa. إنما يستأذنك Annama الذين yemmu ɲa na digan balaxu mundunu, kun ga nta tonŋundini ti Allahu Taala baanaxun ŋa, a do kotan ŋa, i ŋa ni kota lagaren ŋa. وارتابت قلوبهم. Kun sondomu, sondomu sikka, sikkanten ŋo dinan di. فهم Kun yemmu, يترددون i wo gere gerene, في ريبهم. Awa i sikka kene. ولو أرادوا الخروج I ga na bakke lamurunu. لأعدوا Aywa, ke biren ŋa, عدة, عدة i ni teliyen sorondini, bakken daŋani, ولكن xasa, كره الله Alla yimme yan xonindi, انبعاثهم, aywa, i bakken ŋa kappan ŋa, فثبطهم ke sabura Alla ra i wancondi, وقيل i ti daŋani, في الغيب, an kun nan taxu, مع القاعدين, kappa taxunton ŋa, limundu yaxarnu batundu xa hukuma. Amalu Alla yimme a da i na ke xeeri kita. Ke sabura ri kabay. لو خرجوا Alla fare, hari ga n baka. فيكم Nan ka haxay de. ما زادوكم I ma ya ga jidin ho إلا su ya. خبالا. Ma ga nta bonondinde. Munahaxi, kamu mani me gande a ga ro me naxa. Ke ni ho sirayi. I digan balaxu ɲi me ha saxada. ولأوضعوا. ولأوضعوا. Awa basa i ga n diga naxa. I ɲi keɲengundini. خلالكم. A ga ro me naxa ti namimaxun ŋa. يبغونكم الفتنة, الفتنة. I ɲi xonnaxu ɲarondini, وفيكم a ga ro me naxa. سماعون. I digan balaxun pasaxada. I ma yi ho sorono ma bonondinde. I golle ɲani na munahaxa xullundi a ga ro me naxa, a ro namimaxu naxa wara me ya. I ga n diga naxuni. Terenkandana ɲagu ɲidi, لهم i dangani, والله Allahu Taala, عليم a yani tuwanun ŋa, بالظالمين, tiŋundanun ŋa, honu waxari, ho wanda koy wara kida. O watu. لقد ابتغوا الفتنة I kunda fitina mundu an ken dangani, gilli lenki gama kiɲe, gilli waxati hana Madina, i ra fitina ngabe mundanda. وقلبوا الأمور I ra hinu ɲillan kupa, لك an ken an dabari burendi, a ro an dinan bonondendi. حتى جاء الحق I ma giri ma demanden ga worni, وظهر أمر Alla الله dinan pay ga bange, وهم i kun, كارهون i nta munda de, a ma ɲa kundu na toxo alli da, i ma xanu a ɲa kundu. ومنهم من A ti honu wo munahaxinun di, يقول kun wo tini, إذن لي, Alla fare duŋinda, ولا تفتني nan toxo yere, maxin jarabi, ki toxoni Jadd ibn Qays. Alla faren tara a ti yugo, a na xa moxo. Ko do Bani Lasfar, o ntari girindi bakano. A ti Alla fare, a ti n ke ni yaxaren xana yi, yaxaren na linke da. Ŋo kanna ŋa na diga no inda ko bana ɲaxaru ku wari. Lanti toxono ŋo jarabini. Kendi sigi n ken toxo yere. An ɲo da jihadi ɲe wa ŋa na yaxaren piya. Munahaxi xannun xote, aw gilla bonoyen ŋa. Baya an ɲa kota Alla faren da yitte ŋure, Bay'atu Ridwan, a ma duŋe digana. A diga mugu i ɲogomen noxon ŋure. 1400 sere, Alla ti yaha su ŋarinte maxa ta warno arjanna, a taxe ma wara de. Ke yugo aslul khawarij, nan bugu du sunnan jaman batte, nan bane wara yelliga, a joppa yayi. Bisimilahi. Ala allati, na'am, tonŋu ɲa ni, fil fitnati saqatu, a ga wuru fitina be de, ta yere kendi koy. وإن جهنم A na tu jahannaba, لمحيطة a gorin katunten ŋo, بالكافرين ti kun kafirinu menun ŋa. وإن تصبك حسنة Aw gilli xonnaxun ŋa ga dangani, husire ŋa nda ga kita de. تسؤهم Ken ŋi torono. وإن تصبك مصيبة Ko bure ɲa ga nda ga kita, يقولوا i na kusa gati. قد أخذنا أمرنا Gilla bara, o kura, o hinu ligay ko. من قبل Gilli ke ga ma ɲa, o ku hinda ma, gilla bara ngeni nduri gay. ويتولوا A na halla koy. وهم I kun ŋa, فرحون i na ɲaxali ken paxati ŋa. Ma du kini xondaxun ke banŋa de. An xeerin talada. An bonen kota, gilla bire ngeni paxati soxen dure o. A diganten paya o ɲaxalli. قل An ŋotini dangani, لن يصيبنا ko ho ma ɲa a ga o ku kitana, إلا ما ma ga nta himbe, كتب الله لنا Allahu Taala ga na ken kitayen ŋajibindi o dangani. هو Allahu Taala, مولانا a yani o demandanan ŋa. فليتوكل المؤمنون Be sanun ni hinun kini على Allahu Taala yi. قل Ya Rasulullah, an ŋotini dangani. هل تربصون Ke biren ŋa munahaxinu, munahaxinu. A ga nta ho ho dukku. بنا Ti o ku silaminu ya. إلا إحدى Ma ga nta الحسنيين hisuru hilli i yugo bane. Aha. ونحن Ke ta xoni i so halakini. Hinu hillani koy. Allah fare ŋa on diga gajallaŋa. Munahaye ŋa na bara digana. An ga ho dukku na silami hinu hillani. Imma nasru wa imma shahada. I nda toxono, ken ni mundu hoŋa. I nda kata kahirinu ɲime xana i gari, awa ken ni mundu hoŋa. A sura ken na liya, an ga wo taxun na ho dugu, a sulli silaminu nda. Aywa, an kun xa. Wa nahnu, o ku silaminu xa. Natarabbasu. O ku xa wo tangindini, ti an kun kafirinu ya. Yusibakumullahu. Hana hana. Allahu taala na xa kita, ti yangan xateya. Nan buyi tunkaxundi o ken duku. Aw bi aydina. Walma ti o ku kitunŋa. O ku na hinu hilli xa duku tankun a ho wonta laxay. Alla na xa yangan xata ma Alla nti o ku dangani o ku yime na xa kari. O ku na kumpila duku. Fatarabbasu. Ke birenŋa xa a ga o ku mana himbe dugu, xara ken dugu. Inna. O ku xa. Ma'akum. O tangindini kappa xa yi o ku mana himbe dugu ya. An da lungo himbe ya. Qul. Ya Rasulullah, an ken nanti dangani, anfiqu, an kun nan nafaxanni, taw'an, Alla killen di, a wa ti lunŋunŋa, aw karhan, walma hari a ga nta laxada. Lan yutaqabbala. Xaratu munahaxi, a ga ra himbe kini Alla yi, a lunŋanda, a ma lunŋanda, wo Alla ti nta rigandini. Minkum. Munahaxi, an ga na hohoɲa. Innakum. Basa an kun ɲa, kuntum, seru ya, qawman, innakum kuntum, an kun ɲa seru ya, fasiqina, kun dinan bakanu ya. Wa ma mana'ahum. Man na munahaxinun kaba. An tuqbala. Allahu taala na i saraxandu liga gilliya. Illa. Maganta i kafiraxu. Billahi. Ti Allahu taala yi, wa bi rasulihi, a di farenŋa. Wa la ya'tuna. A do maganta munahaxinun tarni salli. Illa wa hum. Maganta i ri moxon pay i wancontoɲani. Wa la yunfiquna. Munahaxin ta nafaxandini. Illa wa hum. Maganta i kunŋa karihuna, i wa xonni ku jukunu sabuda. I ma saxu Alla di farenŋa. I salle ɲani, i ga nda i jamandi, i bane nta sallini. Ken ga na bune go ho kinni Alla, i nta kinni Alla sabura de, innama maghrama. Wona ke kinni ke tolla hiya, ke daga nan bugoyi. Ken ɲa sabuni Alla ga ti, i ga nda xeeri be ɲa baraje nta yi. Fala tu'jibuka amwaluhum. Rasulullah, i na bure na maxa lalunŋo de. Wala awladuhum. A di i remun na maxa lalunŋo de. Innama yuridu. Annama Alla wa lamura. Yu'adhibahum. I ni yangan xata, biha, ti na burundi remun ŋa, ŋarintaxundi, ad-dunya, ken depe ŋa ni. Wa tazhaqa. Awa munda i ɲonkinun nan bugu, wa hum, na ɲi i kunŋa, kafiruna, i wo kafiraxundi. Wa yahlifuna. Nafiqinu ŋo kunana, billahi, ti Allahu taala yi, innahum, i wo tini kunŋa, laminkum, i daga sumbana silamaxundi. Wa ma hum. Alla ti na hexen ma ɲa, minkum, a daga gambana de. Walakinnahum. Nxa nafiqinu ŋa, qawmun, seru yani, yafraquna, yafraquna, i kanunten bane yani. Ken ɲa ni go sallini kappa xa yi, ken palle. Kannen palle, i nta ken ɲi me ɲaana. Law yajiduna malja'an. I nda tugu noxo su kita. Aw magharatin. I nda gidun kumme su kita. Aw muddakhalan. I nda lora wo lora kita. Lawallaw. I ni halla koyini, ilayhi, katta ken ŋa, wa hum, i diga moxon bayi. Yajmahuna. I wo xaraben kambun nan diga. Yani, in toxa wure yaxen ta digaray. Hari i nda gidin kummen kita i worna di. Nanti o ndaro yire o kisini Muhammadu ya i worno. Wa minhum man. Yemmu wo gelli munahaxinun ŋa. Yalmizuka. Kun ŋa n ken torono. Fi sadaqati. Sadaxan xibarin di. Fa in u'tu. An ga na ɲi nda kuyi. Minha. Sadaxa ŋa. Radu. I wo dugene. Wa in lam yu'taw. I ga ma ho kita. Minha. Sadaxan di. Idha hum. An na kusa gari ɲi, yaskhutuna, i na butu. An ga ta ŋoro to, an da kita wa ma kita sumbana, xa an ga na kita, an ga ma kita, ken ni gajaŋe ŋa, Abil Jawaz. Aha, a ken ni sere yi, ken wuriyani noxo dare, dun dare, sehe gabe. Wota a ti, an ŋu ɲaxenta Alla faren ŋa. Awa xona xadiman taxandi, awa kinni nagananu ŋa. Awa kuma nanti tige tilenŋunten ni. Nagana mbiti hoya. Kotana hedoro, a ga ma kina kingani. Bismillah. Walaw annahum. A ga ni kun ŋa. Radu ma. I ga n dugene ti ho ŋa. Atahumullahu. Alla ga ra ken kini i ya. Wa rasuluhu. A di fare. Wa qalu. Kani mando ken tana di. I ga n tini. Hasbuna. O ku wasa ŋa. Allahu. Ken ni Allahu Taala ye. Sayu'tina Allahu. Allahu Taala na o, Alla na o ku ku. Min fadlihi. I fasanŋuntaxu ŋa. Wa rasuluhu. Sayu'tina Allahu ma, Alla wa riini o ku ki fasanŋuntaxu ŋa. Wa rasuluhu. A di faren wa riini o ku ki fasanŋuntaxu ŋa. Inna. I ga n tini o ku. Raghibuna. O ni xannanu ya. Ila Allahi. Katta Allahu Taala ye. Ke ya sire ɲi. Dinanta i kun ga ra moxo be wutu ya. Hasbunallah, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Bo ke ya sire ɲi. E wureni Allah subhanahu wa ta'ala, a kuye, Alla faaren ŋa ni wasitu ɲa di. Kuyi الحسية منها والمعنوية. Xeeri su ga giri Alla yi kata kome, a bugu do faaren ɲa banŋe kata ŋa. Ken palle, an ta ken ta di. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ولمن الشاهدين. Wuro ke nahila arakanu 6. Fatiha dangi hale, قل هو الله.